Чӑваш Енре Беларуҫ делегацийӗ ӗҫлет. Чӑваш Енпе Беларуҫ Республикин тӗрлӗ тытӑмӗнчи хутшӑнусене аталантарасси пирки анлӑ канашлура калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑнасем республикӑри предприятисенче пулса унти производствӑпа паллашрӗҫ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем пӗр-пӗринпе килӗштерсе наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика, культура тытӑмӗсене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республики, Раҫҫей Федерацийӗ тата Беларуҫ Республики хушшинчи ҫыхӑнусене анлӑлатас енӗпе тӑххӑрмӗш канашлу иртрӗ. Шупашкарта иртекен форумра виҫӗ енлӗ ҫыхӑнӑва алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ.